Merhaba. Kronik öksürük, kronik iritatif öksürük, geçmeyen, gıcık şeklinde olan öksürükler. Bu konuda da oldukça başvuran hastamız var. Aslında burada ilk bir doktor olarak ilk bakacağımız şey aslında hastalarda toksin birikmediği, herhangi bir şeye alerjileri olup olmadığı. Bunu bir testle tespit edebiliyoruz. Peki bunun ardında bunları tespit ettikten sonra, temizledikten sonra bazen ya da sıklıkla gördüğüm şey ne? Birçok alerji ya da birçok hastalıkta duygusal travmalar, ifade edemediğimiz duygular ve pek çok şey olabiliyor. Kronik iritatif öksürüklerde de aslında ifade edilemeyen duygular, beni duyun, beni görün isteği olabiliyor. Bunu tartıştığımda ve konuştuğumda hastalarımdan çoğu da gerçekten hocam ben kendimi ifade edemiyorum, söyleyemiyorum, içime atıyorum diyebiliyorlar. İfade edemediğiniz duygular sizde alerjiler, rahatsızlıklar yapabilir ve dengelendiğinde de fiziksel tedavilerle beraber duygusal şeyleri de göz önüne alırsak çok kolay iyileşebilirsiniz.